En esta temporada de lluvias, muchos perritos sufren por la cantidad de truenos que tenemos. O si bien no con los truenos, a tu perrito no le gusta la pirotecnia, va, se esconde, te busca, quiere amor, te recomiendo que compres Sugen. Flores de Bach. Están especializados de manera totalmente natural en tu mascota para que pueda estar tranquilo y pueda estar en paz. ¿Cómo lo vas a hacer? Se lo pones en su agua de 8 a 12 gotas si eres primerizo, hasta 20 si ya tienes experiencia, y va a estar relajado entre 4 y 6 horas, depende cómo vaya consumiendo el producto. Dale clic a este enlace para que puedas conocer toda la información y veas todos los productos que tenemos disponibles.